Hidup itu. Gimana? Napasnya? Enak? Longgar? Enggak. Sesak napasnya hilang? Iya toh? Enggak. Longgar, gitu lah Pak ya. Percaya ya, kamu bisa sembuh tanpa obat. Makanya banyak orang asma itu sesungguhnya bukan alergi. Asma itu dikatakan alergi debu, alergi dingin, macam-macam ya. Padahal belum tentu benar teori itu. Ya. Oh, saya tetangga. Panjang. Usianya berapa kamu? 23. 23. Oh, batuk sesak ya? Batuk. Berapa lama 10 hari katanya? 10 hari yang lalu. Nggak lebih? Nah, dulu setahun yang dulu batuk Pak. 1 tahun yang dulu. 1 tahun yang dulu batuk selama berapa lama? 6 bulan? 6 bulan Pak. Pengobatan 6 bulan? Ya itu ngobat-ngobati bidan-bidan itu Pak. Enggak, maksudnya batuk kamu selama berapa lama setahun yang lalu itu sampai berapa lama kamu sakit? 6 bulan. 6 bulan batuk? Iya. Batuk kok. Batuk apa itu? Sudah periksa apa kamu? Maksudnya di foto rongsen enggak 6 bulan batuk, maksudnya cuma dibiarin? Hah? Lagi di foto rongsen? Enggak, di darah rongsen dulu Pak. Ada rongsen dulu, maksudnya enggak di foto rongsen? Iya, Enggak diperiksakan ke rumah sakit, enggak diperiksa enggak? Cuma minum obat. Sembuh akhirnya? Sembuh. Sembuh. Pas Dulu itu nggak ada sesak setahun yang lalu itu? ada. Ada sesak tau? Ada, berarti ada. Bukan 10 hari ini. Dulu kan pernah sesak tau? Karena kalau batuk biasa, ya paling hanya batuk-batuk saja, tidak disertai sesak. Ya, kalau ada sesak, berarti ada masalah dengan paru-parunya. Entah dia asma, entah infeksi. Pilihannya ada 2. Kalau tidak asma adalah golongan infeksi paru-paru. Ya, jadi begitu. Apakah sesaknya itu kategori asma atau bukan asma? Yang bukan asma itu yang sebenarnya adalah infeksi paru-paru. Ya, jadi itu. Kalau kamu sekarang ini sesaknya pas apa? Pas tengah malam bangun tiba-tiba sesak atau setiap batuk mesti sesak atau bagaimana? Pak, waktu kayak sujud itu kayak ini agak ketarik itu, kayak tepek apa ya? Tepek gitu lah. Ada datangnya. Kayak kalau sujud itu, kalau sujud mau sholat, buat gerak agak merungku itu batuk. Kalau gini ya enggak. Batuk kamu kalau pas lagi sesak suara napasnya ngiki nggak? Enggak. Enggak ada ngiki. Enggak. Merokok kamu? Enggak. Enggak. Enggak apa ya. Jadi nyeri dada nggak? Sakit nggak? Enggak, Pak. Cuma kalau beban lah. Kalau nyeri enggak. Dadanya berat nggak? Kalau kemarin berat, Pak. Oh, iya ada berat ya. Ada berat pas saya minum itu Pak, air hangat terus setiap hari agak lumayan kan. Batuk yang jelas kemungkinan ada infeksi. Entah dia ada tenggorokan, entah dia infeksinya di paru-paru, entah di bronkusnya, entah di pokoknya ada faktor infeksi. Karena batuknya. Yang kedua, sesak nafasnya tinggal nanti masalahnya di paru-paru ataukah sekedar asma, golongan asma. Asma itu tanpa infeksi pun bisa sesak napas. Ngerti ya? Nah, jadi saya itu aja. Napas panjang, lepas, tidur. Sebelum diterapi, saya bantu doa, minta doanya mudah-mudahan semakin All I want, me and you.
sesak napasnya hilang, iya toh? Enggak. Longgar, gitu loh Pak ya. Percaya ya, kamu bisa sembuh tanpa obat. Makanya banyak orang asma itu sesungguhnya bukan alergi. Asma itu dikatakan alergi debu, alergi dingin, macam-macam ya. Padahal belum tentu benar teori itu. Ya, oh saya dulu asma, dingin saya sesek, sumuk, panas dia sesek. Makanya nggak terbukti kalau asma itu alergi dingin. Buktinya ketika orangnya sedang sumuk, angkat panas, badannya keringetan juga sesak napas. Jadi tidak benar teori mengatakan asma itu karena dingin, karena debu. Oh nggak kena debu juga sesak napas. Ya, jadi itu. Enak kan kamu? Nyaman kan? Ya sudah, bisa tak ajarin, bisa tak ajarin. Demikian setiap hari kami mencarikan teknik-teknik terapi penyembuhan cepat untuk banyak penyakit, sehingga ketika suatu penyakit diterapi dengan cara yang benar maka dia akan segera sembuh.